Ахуырады къабазы кусджытӕ дӕр абон цин кодтой. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ ӕрцыд Елхотмӕ. Бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнджыты барӕвдыдта арфӕйы фыстӕджытӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Хуыздӕр ахуыргӕнджытимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Сӕрӕн, хъаруджын ӕмӕ цардӕфсӕст. Кӕд рӕстӕг иу ран нӕ лӕууы ӕмӕ азтӕ цӕуынц, уӕддӕр ма Иванченко Елизаветӕйы зӕрдӕ тавынц, ахуыргӕнӕгӕй куы куыста, уыцы бонтӕ. Йе скъоладзауты нӕмттӕ ныр дӕр ма нӕ ферох кодта. Алы хатт сӕ куы фены, уӕд ын ӕнӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъгӕйӕ ӕмӕ алыхуызон цаутӕ ӕрымысгӕйӕ хӕрзбон нӕ фӕзӕгъынц. Ацы хатт дӕр йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд йӕ цардвӕндаг. Йӕ царды хуыздӕр азтӕ ӕнӕвгъауӕй балӕвар кодта скъолайӕн, фӕлӕ сыл иу уысм дӕр нӕ фӕсмон кӕны. Фӕлтӕрддзинад хъуамӕ кӕй уа, уый зоны ӕмӕ йӕ бынат суӕгъд кодта ӕрыгон специалисттӕн. Уый та уыди мӕ ученица, ӕмӕ йын мӕ бынат радтон ӕз. Уеддӕмӕ абон дӕр бакусин ис. Цы кӕстӕрты схъомыл кодта, уыдонӕй сӕрбӕрзонд у. Уӕлдай ӕхсызгон ын у, Азымты Иринӕ дӕр Елизаветӕйы хуызӕн йӕ дӕсныйад математикӕимӕ кӕй сбаста, уый. Йӕ зонындзинӕдтӕ та рӕдауӕй лӕвӕрдта скъоладзаутӕн. Иуылдӕр ӕй зонынц, Иринӕ ахуыргӕнӕгӕй кӕй куыста ӕмӕ йӕ арӕх кӕй ӕрымысы, уый. Алы фӕлтӕрты минӕвӕрттӕ, дыууӕ ахуыргӕнӕджы кӕрӕдзиуыл зӕрдиагӕй бацин кодтой, ӕрхъуыды кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн Елхоты рарвыстой немыц ардыгӕй, Елхотӕй. Вот. Ӕмӕ йӕ бын цыдыстӕм мӕнӕ Плановскимӕ. Вот. Плановскимӕ ныццыдыстӕм ӕмӕ уже ӕрталынг и. Ӕрталынг и ӕмӕ а там одни все двери открыты. Во всех домах, все двери. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Иванченко Елизаветӕйы схорзӕхджын кодта арфӕйы фыстӕгӕй. Ахӕм лӕвӕрттимӕ ӕрбацыд Лианты Ритӕмӕ дӕр. Уый дӕр у Советон Цӕдисы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Цӕрӕнбонты фӕкуыста географийы ахуыргӕнӕгӕй. Уыцы куыстмӕ йӕ чи сразӕнгард кодта, уый зын бамбарӕн нӕу. Ахӕм ахуыргӕнджытыл сӕмбӕлдтӕн. Ӕз дӕр ахуыргӕнӕг сдӕн мӕ ахуыргӕнӕджы руаджы, хомӕ гӕсгӕ сдӕн ахуыргӕнӕг. Мӕ иуылдӕр ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдысты, мӕ афтӕ хорз куыстой ӕмӕ дӕ куы бафӕндыдаид ӕвзӕр кусын, уӕддӕр дӕ бон нӕ уыди. Ӕдзухдӕр мӕм уыди кълас, классный руководитель. Афтӕ-иу директормӕ рцыдтӕн ӕмӕ йын-иу загътон, Петр Антонович, я вас прошу, шел мамыка, хотя бы асяж классный ру. Нет, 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 Бабоева, не, куда, как я вас освобожу, а класс куда денется? Ритӕйыл цӕуы 92 азы, фӕлӕ йыл рӕстӕг нӕ фӕтых. Цыфӕнды куыстмӕ дӕр цырдӕй ӕмӕ рӕвдзӕй бавналы. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй уыд раздӕр дӕр. Зивӕг никуы ницӕмӕ кодта. Цы хӕрзиуджытӕ йӕ сбузныг кодтой, уыдонмӕ дӕр кӕсы раздӕры цӕстӕнгасӕй. Ӕмӕ кӕд сӕ хуыз аивтой, уӕддӕр ын раздӕрау зынаргъ, кадджын ӕмӕ ахсджиаг сты. Ӕппӕты фыццаг мӕ фӕнды, абон кӕимӕ фембӕлдтӕн, уыцы ахуыргӕнджытӕн арфӕ ракӕнын. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕгбоны арфӕтӕ кӕнын республикӕйы ахуыргӕнджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст, хъӕлдзӕг ӕмӕ нын амондджын ут. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕнӕ ахӕм уазӕгуаты цыдӕй хорз традици кӕй рауайдзӕн ӕмӕ алы аз дӕр, алы бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕн арфӕ кӕй кӕндзыстӕм. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.